Duh Jero, tulungin ja nyakin sadéwék titiangé. Titiang takut dadi teruna sing payu. Lén kan, Mbah Enol kan? GP potongané. GP, masa muni sing Melahang ngaberaga, inget tekén Dharma Sesana. Ya, apa jumah? Nah, to ngudiang jumah, men. To cucuné empu, panak tiangé. Oh, ci orina ngempu. Cang empu orina. Oh, ngempu cucuné, panak ibu. Tiang linglung, nengah tiang linglung, wantah I Luh Royani. Bébék putih apa bahasa Inggrisné? Duck white. Eh, dueg bungut lanying ini tuh. Oke lah. Bébék mabulu somi apa bahasa Inggrisné? Daki. Adi daki. Papan bébék. Lakaran majalan malajah. Di jalan tusing ja nyelapang. Beli setata macaplagan di rurungé ené. Suba apang telu bareng iraga. Bali dikenal dengan ragam budaya. Lagu pop Bali menjadi bagian dari budaya adiluhung yang patut kita lestarikan. 4 tahun Denpos dengan bangga mengajak untuk turut mengangkat dan turut melestarikan lagu pop Bali. Hadirin yang berbahagia, dari Gedung Natya Mandala STSI Denpasar, Harian Warga Kota Denpos mempersembahkan 1 jam bersama Panji Kuning. Inguh paling déwéké ten kadi-kadi, mengenehang déwéké ngancan wayahan. Nganti jani tusing ngidang ngelah gegelan. Nikel ajak matis panes mademenan. Liu bajangé suba bakat lemesin, nanging tuara adané pati nguguin. Kadung ya suba cali miribang, oh sayang, sing buungan dadi truna sing laku. Duh Jero, tulungin ja nyakin sadéwék titiangé. Titiang takut dadi teruna sing payu. Oh, yén moné téh bagus titiang dadi anak muani, dija mirip ranayang Jero sing ngau. Umahé titiang lah tanah cariké linggah, kéwala nasibé mula sing kalaku. Minta. Iya, nggih, suksma banget. Senang sekali niki bersama Denpos malam niki. Titiang serasa melambung niki. Tapi santukan titiang dikasih kesempatan begini, titiang bersyukur sekali karena rasa-rasanya titiang juga dihormati demikian. Tapi terus terang, titiang masih belajar banyak. Titiang masih salut dengan senior-senior titiang lain-lain. Tunas tepuk tangan majeng ring Denpos nih. Liu bajangé suba bakat lemesin, nanging tuara adané pati nguguin. Aduh ya suba cali miribang, oh sayang. Sing bohongan dadi truna sing laku. Duh jero tulung nginceng nyaken sadéwék titiangé, titiang takut dadi teruna sing payu. Oh, yén moné Déh Bagus titiang dadi anak muani, dija mirib ngranayang jero sing nau. Umahé titiang tanah cariké linggah, kéwala nasibé mula sing kalaku. Kalih niki aturang titiang dumun niki taluh apit batu nggih, sekaligus ayo titiang pakai penari latar yang jegég bulan purnama di Béjéng. Lo nak anggon tari latar, Tapi anggon latar belakang kan? Nggih. Nikilah latar belakang titiang berupa patung godogan. Niki dados pembekel. Boleh dong. Aduh, aduh. Nyanyi kayu ini. Tagen jani. Pidan beli ngorahang tresnan beli selantang tua, nanging adi minab sampun uning, mangkin beli sampun kajangkepan. Sakit hatin adiné, ento mula pelih beliné, bes kaliwat ngulorin India, makada tepuk unduké kekéné. Beli kadi ya i taluh apit batu, budi ngoyong beliné kal makenta. Jani adiné bakat pegatin, tebas sanget adi menyeselin. Ampurang beli adi, tuah amoné tresnan beli. Dumadak adi nemu rahayu, prasida polih muani lénan. Tiang, yuk. Tan sida batiang ningting batis tiang, Beli. Napi makada, yuk? Tiang bas kedén batis, Beli. Nak mula saja, ayu kedén batis. Pantes anaké ngorang liu, anaké ngorang liu batis gajah. Joh monto Beli kal ngalih sané. Cutet tiang mawayang gadang kabatuk ring Beli. Cutet tiang tresna kén Beli, Beli. Sakit hatin adiné, ento mula pelih beliné, bes kaliwat ngulorin India, makada tepuk unduké kekéné. Beli kadi ya i taluh apit batu, kadi né bakat pegatin. Da besang adi menyeselin. Ampurang beli adi. Tuah amoné tresnan beli. Dumadak adi nemu rahayu. Prasida polih muani lénan. Ayu, sinampurayang beli, Yu. Sing ja ada nyet beli kel ngelapang yén ngalih adi, sing kéto. Sawiréh nak beli suba kajatuhan. Boleh, bagi yang punya pengalaman atau vena seperti niki, mudah-mudahan hari ini tidak merasa terkucilkan. Yang jelas kita sama-sama happy. Nengahé tiang linglung, nengahé tiang linglung, wantah Iluh Royani tunangan titiangé sané pinih anyar. Ada orta nyakitin beli. Nengahé mua barak, nengahé pasang bawak, satua iur pisaga ngorahang titiang pocol ngaba kado. Déwéké tuyuh braya nampedang. Bulan madu né ipiang, nguda nadak dadi biuta. Sepata tresna né kukuhin, sepat siku-siku tresna kapegatin Iluh. Wit sangkaning Iluh né jani kapungkus beli ké né madagang kasur. Kémanten malam niki, titiang agak nyantai gedé nggih. Mau sih turun, tapi takut dalem gitu. Yang jelas, titiang juga angayu bagia niki diberikan kesempatan begini sudah cukup. Sudah, tepuk tangan yang meriah malih pisan. Nengahé tiang bingung, nengahé tiang linglung, wantah Iluh Royani tunangan titiangé sané pinih anyar. Ada orta nyakitin beli. Nengahé mua barak, nengahé pasang bawang, satua iur pisaga ngorahang titiang pocol ngaba kado. Déwéké tuyuh braya nampedang. Bulan madu né ipiang, nguda nadak dadi biuta. Sepata tresna né kukuhin, sepat siku-siku tresna kapegatin. sangkaning iluh. Né jani kapungkus beli Ketut né madagang kasur. Suksma. Inggih, mempersingkat waktu niki, lanturang titiang lagu keberikut inggih punika Susu Kewales Tuba. Tunas tepuk tangan yang meriah malih pisan. Lagu agak sedih, tapi titiang akan bawakan dengan ceria lagi ya. Yéning kilangan harta berana, tuara ja seselin beli. Nanging sujati berat karasa, yéning kilangan tresna. Ngawahi-wahi maseselan, aduh lacuré manumadi. Kondén karasa pragat semaya, sané lakar kukuhin beli. To nguda ati lempas kén janji, sada nyahelin beli. Tresnan beli kalintang suci, marep ring ragan adiné. Tegarang ja sawadén beli, uli dija adi magatin tresna. Kados suba tresnan beliné, laksana susu kawales tuba. Sakit ati sengsara déwéké ulian tresna katampi unduké apang ada bekelang mati. Ternyata tiang tidak bisa bawakan dengan sukacita niki. Titiang juga bawakan dengan serius dari hati titiang sendiri. Kondén karasa pragat semaya, sané lakar kukuhin beli. To nguda ati lempas kén janji, sada nyahelin beli. Tresnan beli kalintang suci, marep ring ragan adiné. Tegarang ja sambatén beli, uli dija adi magatin tresna. Kados suba tresnan beliné, laksana susu kawastuba. Sakit ati sengsara déwéké ulian tresna katampi unduké apang ada bakal mati. Suksma ring banget. Tunas. Tepuk tangan. Inggih. Waktu tiang kembalikan lagi pada MC. Terima kasih. Semengan suba pada siaga, lakaran majalan malajah. Di jalan tusing ja nyelapang, beli setata macaplagan di rurungé ené, suba apang telu bareng iraga ketemu, adi malih iman beli. Nyambat sara adi tusing taén, sakadi anaké mamusuh. Kéwala sesai adi nyeledét, maling-maling ninggalin déwék beli, sledétan adiné galak, buka kidang sengap, kidang ané rengas polok. Diastun adi ngengkebang makejang, isin kenehé kapining déwék beli, kadi panyingakané sing nyidang ngengkebang, adi nresnain déwék beli. Nyambat sara adi tusing taén, sakadi anaké mamusuh. Kéwala sesai adi nyeledét, maling-maling ninggalin déwék beli, sledétan adiné galak, buka kidang sengap, kidang ané rengas polos. Diastun adi ngengkebang makejang, isin kenehé kapining déwék beli, kadi panyingakané sing nyidang ngengkebang, adi nresnain déwék beli. Diastun adi ngengkebang makejang, isin kenehé kapining déwék beli, kadi panyingakané sing nyidang ngengkebang, adi nresnain déwék beli. Cek, cek, cek. Aduh, lek atin tiang napi. Wau tiang pesu gamelan kén grup Punk Kuala Band-é. Teka tasa tiang ngigel, adané Punk Kuala Ngigel. Manten kanggiang. Aduh, tiang pun demen atin tiang napi. Wau ten sampun ida dané titiang kahibur antuk grup niki Tut Widi Widiana, Panji Kuning, mangkin kahibur antuk titiang niki, Panji Merah. Kanggiang, aduh, demen atin tiang kadi mangkin napi ya. Aduh, ai. Wih, aduh. Sembara. Kalau begini banyaknya siluman, apakah bisa kita mencari Mak Lampir, Sembara? Farida, aku bukan Sembara. Aku adalah Kala Gondang. Persis kéné to majeneng Kala Gondang. Ih, gaya gén beli ngaku Kala Gondang. Eh, jeneng. Pang berek kadén cang bola pingpong ini. Sombong. Beli bagus jeneng beli. Aduh, nang coba toleh. Namuné goban beli ini kena sedeng lah gigis gitu. Eh, sedeng kudiang? Sedeng demo banjar. Aduh. Eh, do énggal ngawada malu. Coba nih, pepayasan beli motif cara dija pepayasan beliné nih. Motif simpang siur adané. Mata tuh dua. Tuh. Tuh bagus orangnya, Bo. Ini mara cewek tahun 2002 karena. Lén kan, bahenol kan? GP potongannya. GP, masa muni sehatnya GP? Tawang GP. Apa GP itu? Gedé pipi, gedé pinggang, gedé perut, gedé-gedé. Adi nungka, ayo orang Sudorita apa tuh? Gedé roti. Roti, roti apa? Roti kembung. Wah, lengah tuh. Betawang ada roti di opé sing caplok éngalang nah. Sing pati demen ké rotin ini. Tapi masa ada yang demen? Dionan selé. Yén batas gratis, oke lah, kada. Ini nganti yang gratis nih kan, yén sing man gratis, sing man gitu. Ngomong-ngomong, Bu. Wih. Nang do ketuang, do ketuang kéné. Masa diop nak ramé né jorok beli wé. Sing ngilidang bedik nak é. Nyén orang jorok. Penyakité sing nawang tempat nih. Ini man penyakit sing nawang lek. Adi ya. Diop nak liu bisa kumat. Éngkéné ambilang mabelanja di peken né bisa kumat. Kéngkén. Ji kuda dén kerbang nih, dah. Tidak disadari penyakit itu. Mulan juga. Ini marah aja. Biasanya nak ngomong sing ngisi ke kini, ini beli kadé. Wah, lengah tuh, likad, likad. Anggon beli nyaruang congah, kéné. Congah kéngkén. Saja ya gaya gén beli sing ten ngenah beli nak dija gén nih. Pejalan beli ini kata kona, oh, kadung sibuk beli. Wih, Bali sibuk. Terkenal karena apa? Seni dan budaya. Seni dan budaya. Seni dan budaya tuh sangkala turis liu mai, beli kadung nganter turis nih. Tamuné ané enep-enep tuh, matané kupit tuh, baukné gading. Aduh, sing medaya. Oh, tamun beliné né sai-sai atehang beli nganginang, ngawanang, semeng-semengan tuh. Tuh tamun beliné beli. Ah, dong, tuh bébék. Men tamuné cén. Teka baukné gading tuh tamu turis sanan. Oh, turis, turis apa adané? Uli luar negeri, Amerika, Inggris. Bumi Bali nih. Sangkala turisé matakon. Kéngkén. Indonesia nih dijan Bali gitu nih. Yé, lengah beli. Indonesia dijan Bali. Bali ini dijan Indonesia gitu. Eh, lengah beli. Ih, eh, kemik kan. Dia kuluk-kuluk. Eh, kemik kan. Kéngkén. Cara tumén kan apa kan? Hitungannya kéngkén nih. Aja beli ngawag-awag nagih nguluk-nguluk timpal mara tiang sing taén pesu kuluk-kuluk beli. Beli gaya gén ngaku nganter tamu kemu mai. Yén saja beli dadi guide nganter tamu kemu mai sedikit banyaknya menguasai bahasa Inggris. Batas bahasa Inggris oke lah. Wih, sombong deh. Sing ja sombong. Sajan beli bisa bahasa Inggris. Hitungan cableknya. Kalau takonang cang ya nih. Aji bahasa Inggris. Hao. Nah. Eh, bébék apa bahasa Inggris nih? Duck. Eh, ajin gobané maong kéné dueg bahasa Inggris tuh. Duh, gobané tolih ke. Menapa nih? Yang penting hatinya selemut salju. Wah. Bébék putih apa bahasa Inggris nih? Duck white. Eh, dueg bungut lanying ini tuh. Oke lah. Bébék mabulu somi apa bahasa Inggris nih? Ducky. Tapi ducky. Papan bébéknya mau kepu ya dindut tuh. Oh, ih dueg wé. Ngejuk bébék? Dakep. Maman bébék? Dagdag. Adi jak makejang soro dag ya adi deh. Nyén pelih. Cablek pelih nglek-lek bébék takonang buka bada. Kenal sing né aluh-aluh penggaluhan beli nyawab. Yén gitu. Selamat pagi. Apa bahasa Inggris né? Good morning. Eh, doang saya. Sedanglah. Yén selamat sore. Apa bahasa Inggris né? Seni kala. Itu bahasa Bali tuh, Gus. Balinés. Setiap tepuk i cablek nak stres mena otaké kéné. Beli macam-macam kan bilang nepuk tiang stres. Stres. Yang makada beli stres. Benak, ija abo jak ngenai cablek, ida-ida kabo ngenai cablek. Masa? Seken tawang stres. Apa stres teh beli? Seken tresna tekén adi. Gitu. Aduh. Ada waktu ayo nih. Aluh gén nakonang waktu bom ijo-ijo. Beli seken beli. Seken amen cablek sing percaya, pegatlah tali celanaku. Aduh, sing kéto, sing kéto. Yén cablek sing percaya, belahlah dadaku. Nah, men bemisiku kanggoang. Yang penting dari hati ke hati. Eh, juari gén beli. Beli, sajan beli tresna kén tiang. Tresna. Makesiab tiang maningahan nyunyur manis kemikan beliné. Gula mamané. Jani tiang antang maubuhan ngubuh mari, mari menem rindu tekén beli. Sirep. Sing macelana. Oh, yang pulas ya, kon celana manis, sing pulas kopok kan terus. Duh, nyajang sang beli wé. Muruk ampar, duh pikir seneng né gén, duh pikir elah né gén. Dijané ada sebat. Dijané sebat. Sirep sing macelana. Ada Jero Ketut teka, tawang Jero Ketut bikul. Ada si Jero Ketut anu tuh jaro tuh. Yang Jero Ketut jangan taruh jaro nak bisa ngatur waktu ini. Oh, wih, terus. Aman sing gugu mai buktiang ambil. Jadi sing gini, mapan yang namone suba rame ini. Aw, beli. Dija timpali dolar. Ah, lah, maksudnya dolar barang-barang memeriahkan acara ini pang tawangan ini kadung nengkep ya di bucunya. Oh, gitu. Nah, benar mimi. Eh, beli kal milu, milu nasi beli. Mimi barang-barang. Wéh, masih dapet. Oh ya. Ini maragulikat dadi pragina ya sing tutang angsel pragina. Bah. Jeng redak. Liang dén bayuné. Yén tutang angsel buang. Iraga berpikir bener, minjab lakar ngigel. Yén abo jité mai, jit buang. Yén sing abo sing mejit mai. Dibi danyuh ulung maglebeg samping mangkukan jité. Tiang idup cadu batu lablab, sing guan-guan lebang, dibi kéné, puan kéné. Ngelah kurenan uyut nang jumah. Nyangket-nyangket bungut ngomong karo kemanisan karet. Oké niang, yan, yan, kagetong. Wayanan kurenan. Ngudiang uyut-uyut, yan. Jaman jani guminé suba merdeka, sing perlu, sing uyut-uyut di keluarga. Jelék meneto. Men saja beli, kija ja beli sing dadi ngajak tiang, cang sing juari ngajak nyai jenengé jelék. Jongos bungutné. Kéné ngono. Yén da ajak was, jelék adi ke masyarakaté iraga artis entas. Yén alih di Jakarta selebritis. Yén di Bali sila berek. Cang sing juari ngajak nyai jenengé jelék kéto. Nah, da bajak cang. Mabina-binaan beli kén cang kéto. Cutet kéné, dul liunan satua. Yén nyai dot cerai, silakan cerai kéto. Cang sing rambang makin dongkang. Ngomong kurenan tiang, nah cang nyang cerai, kuala uliang perawan cangé. Ngomong bungut nyainé nguliang perawan. Pidan ongkos nganténé perawan kebaang kéto. Mara jedogang ba macelos kéto. Men, men kéngkén, men kéngkén, men di bin puan rapet koné banjaré, lakar mengenai lomba désa, nyangkepang pecalang, ajak ja tiang kemu. Pang nawang tiang apa ja isin sesangkepané. Nah, kar ajak tiang kemu nyanang ka di balé banjar, selat kursi telu nya ngoyong kéto. Pas sing madukan jenengé jeneng cangé kéto. Begitu si Dori raga lantas, kelian bo ditu, magenep bo ditu. Makejang bo nyangkil senék kéné. Kedelokin senéké apa ja misiné kéto. Mara delokin misi kacang kapri, lapis, sakwa. Ngomong panitiané, "Bapak-bapak dan ibu-ibu, silakan nikmati ala kadarnya." Bria kéto ngajeng makejang. Ketolih kurenan makinjukan. Mih caplukan bungutné. Alah bangkung mapakau-kau. Untung joh nyi ngoyong kéto kéto. Mara majedog ka jumah bo kebaang munyi né sih. Nyai jelema sing disiplin. Di ajeng banjar, di ajeng ida dané nyai, awakné ngaplakang bungut nyiné. Yén pidan kundangan, kundangan kija ja. Yén makan da capluk-capluk bunguté, harus ngepang. Beli ja modél, wak ngamah bungut ngep. Degdeg dedarané kéto ya. Bah, nyi jak ngomong ngelawan nyi. Tolih beli nah, né kacang kapri. Iwasin bungut beliné kéngkén ja cara makan di depan anu undangan. Né kacang kapri. Tolih bungut beliné caplok. Nako degdeg, nako sing ditu. Asal liwat kolongan, nyengker nawang. Dini tiang modél. Nyangsan makelo ubuh kurenan jumah, nyangsan nyelekang noto ke matané. Yén kurenan pisaga jeg ngelungang duéng nah. Pasti jak onyangan lanang-lanangé patuh cerai raga nah. Né bin, baisé, picen Widiné. Nomor kuda ja banga bais. Asal jumah kebus, aba ka pisaga tis. Miribang ada pisaga degag kén iraga, pasti jangina pekakas né. Pang sing iraga pules-pules. Mata sing pules-pules, makejang banget kenehang. Yén ada uyut, jag-jagin, "Eh, Gus, ngudiang uyut?" Iraga madasar sekolah, turu manusa uyut, sing lek atiné ké maburoné. Da buroné gedé. Ané cenik i semut, taén ada semut miagan. Semut bisa bersatu. Iraga madasar sekolah sing bisa bersatu, pragat ngaé démo gén. Kita betikin ia nang penting. Dadi dinguang munyiné batal, buung ia miagan. Ulian munyin iragané. Yén i Pétruk nyamukné lén. Yén ada nak uyut madaja, ya kelod lakuna. Alih aman, lén. Bo aman, mara nutur di margané. Béh, ya sing saya ngamanang, gitu. Yén raga mah modél sing makan jag-jagin, sing naik kelas otakné bener. Lu udah makan bakalan hidup. Nih, tinggal dia mau saya. Pecanglah kuping. Saya punya telinga. Apa orang itu dibicarakan pasti didengar. Oh, berarti dingeh ci munyin cangé? Apa omong ci dingeh cang? Péh, doag ci ngomong. Wah, dija ada nak ada masalah, dija ada nak démo, iraga nekain. Buung sing payu démo. Dija nak miagan, jag-jagin ulian iraga menengahi masalah itu, merelai masalah itu bisa redam. Semut bisa bersatu. Anda pinter berbicara. Pang kéto, nak kemana ya? Pang kéto. Yén cang, ya, ada nak miagan, cang mulai. Jangan terlalu kelewatan ci menghina cang. Mun maksud cing Beli. Zaman sekarang masyarakat itu tidak bisa melihat daripada wujud Anda punya bodi segede itu. Orang itu mau dia itu tidak menjalankan demonya, sing payu ya kan, ya kan, bukan karena kamu, bukan karena punya bodi gede, bukan mata melotot. Tergantung individunya, tawang. Cara zaman jani masyarakat nolih sing cara majeneng cai ya. Da ja pura-pura kan cara pahlawan kesiangan cie. Pocol ngomong di zaman sekarang. Cang itu orang ci, ijo nak miagan, nak bedelon miagan, redak-ruduk, cang melaib. Cang sing nyak ikut terlibat, tawang. Bukan cang takut berkelahi. Kita lahir bukan untuk berkelahi, tawang. Ada nang miagan, tolih cang masalahnya. Kénkén masalah, ujung pangkalnya masalah, pang tawang totonan. Yén suba tawang, kalau sudah kita tahu ujung pangkalnya masalah, mari kita masuki. Kita selesaikan dengan otak dingin. Itu saya punya insting jadi seorang seniman. Bukan seperti kamu ngomongnya ngalor ngidur, selebritis, selebrek. Sing karan-karan masalah tuh. Ngomongang apa korang tuh? Batis jumah panes kapisaga tis, kénkén pican Widiné jelék. Jelék, kebus bang dadi pules-pules. Adi tumbén jani cing orang Ida Sang Hyang Widi mapica jelék. Melang ti ngomong. Ada orang lain meniru, apa kita salahkan orang lain? Jangan kita ngomong terlalu umbar. Jangan menjelek-menjelekkan Ida Sang Hyang Widi. Ida Sang Hyang Widi kita sembah sujud dengan masyarakat umat Hindu, nunas keselamatan, nunas kerahayuan. Adi orang Ida Sang Hyang Widi mapica jelék. Men apa ngranang baé saang kebus? Otak ci panes, tetawang. Apa hubungan otaké jaga baisé? Béh. Otak ngoyong di duur, bais ngoyong betén. Béh. Ini satu organ tubuh manusia nih, nih, nih. Otak pengendali, tawang. Otak panes, batis panes. Otak dingin, batis dingin. Otak merintah ngajanang ado sing batisé mulai ngelodang tuh. Itu kan aneh. Ini pengendali nih. Oh, berarti otak yang ngurusang ukudan ini ya? Benar, ini, Bu. Yang perlu kan kita otak dingin. Menyelesaikan masalah masih nganggon otak dingin. Cang matakon kén cai, apa katuturang beno? Misi bungutné jongos beno. Cang nuturang kurenan cang jumah. Hah? Nuturang kurenan jumah. Eh, Ratu dolar, dolar. Kurenan cai medem jumah, mai tuturang ci kén masyarakaté pang tawang kurenan ci bungutné jongos. Pidan pilih naké awak beno dadi selebritis ngalih kurenan. Da ngalih kurenan bungutné jongos alih, ha. Yang ngalih kurenan bungut makeledan alih, tawang. Ya sing lah kurenan pang sing mabungut beno tenan tuh. Sing mabungut sing sugih énggal. Wah, janji. Dia sanget sanci kan. Jangan Anda itu terlalu gampang meremehkan, melecehkan kaum wanita. Bagaimanapun jeleknya wanita, pasti ada baiknya. Bukan selamanya wanita kan jelek, pasti ada baiknya. Laki-laki tanpa wanita, dunia itu kegelapan. Wanita tanpa laki-laki bagaikan sayur tanpa garam. Nah, timbal balik lah. Men ci dibi sanja majangkut, nyangkutin kurenan ciné, bungutné jongos apa kajangkut yang peken? Kidemang cang ya matun beda gitu. Yén kidemang matuné, nyak ilang bungutné jongos tuh. Masih tilah, masih. Tilah ya. Da bes ngomong, bes liwatan. Cang sing kena men ngundukang iban jadi. Kénkén? Ajak panak ajak miagan masih. Nyén? Wayan. Adi onyang ajak ci miagan adi. Pekarangané usak gimana sih? Ah, dong nang orang pekarangan usak kénkén dané unduké malu. Unduké dong luung di ngacang. Hah? Panaké kan magaé di Kuta. Dadi. Dadi gaé dia. Oh. Kéné anga cang. Hah? Bapa, bapa suba tua. Benar. Kapain bapa pesu dah. Adi kéto? Pang sing tablik motor né. Ulung pabesen I Wayan, maksudné kéngkén to maksudné? Pang makeluan bener, pokokné orang tuané to nanang né idup kéngkén. Oh, kéto maksudné. Bener. Kéto kéné tiang. Heeh. Mangudiang bapa jumah. Nah, to ngudiang jumah men. To cucuné empu, panak tiangé. Oh, ci orina ngempu. Cang empu orina. Oh, ngempu cucuné, panak ia né. Né lu mantun ciné. Ya sing pelih to méh cukur laki to. Cukur laki né putih-putih to. Uli ja to. Uli Jemer. Nglek-lek I Wayan ke Jemer ngalih kurenan. Kan itu yang ketemu jodoh. Ketemu jodoh, tongos magaé. Mantun ciné to bungutné jongos apa makeladan? Sing jegég kemudian. Kija bani natad. Oh, kéto. Ngempu cang jumah. Bener. Ambil cang gendingang cang cucun cang. Iya. Cara nak buduh bong aja nama gendingan, lo gendingan. Ya ada nepukin kan oleh, oh, gendingang cucuné. Sih kéto. Gending-gending apa, Bali? Lagu Bali. Oh, lagu Bali. Bibi anu laman payu luas mandus. Nyebak bungutné. Éné kan cucu bangsat. Udah ya sing ngerti, ngerti bisa makan lungan bat. Udah gua sangat lencang dulu magending, itu kuping gampang. Aku kejang méméné, "Mak Yu sini dulu." "Ada apa, Kak?" "Ini ambil anaknya, kasih dia susu," kok kayak itu. Iya. Mak kenal, Cang. Anu. Bang, Cang. Iya, nak teka uli Maturan. Oh, teka uli Maturan. Nganggon baju kebaya, ya. Nganggon baju kebaya. Cang sampingné ngoyong. Ci di sampingné ngoyong. Kan musuh bajuné ke Mang Nyonyo. Tok tak tok tek, tok tak tok tek, seret. Seret. Misi BH né. Bener. Ting-ting BH-né seret. Seret. Pelus. Mara nengok, nyonyoné bos serap belum kalau kali. Gini, gini, gini. Gini kena saya. Kén, kén. Ndak apa kita ngomong jujur, pas gila katini. Kén, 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 kén. Gini kena saya. Kéngkén cara babakat jokot nonton mantu nih kan. Cok, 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 cok. Kedék yuk. Hah? Kedék. Kedék. Wah. Cara kedék Patih Sugito. Wih. Kéné aja. Ini baru cucu dua nih. Mamak ning ajak kedék. Kedék. Pekak ning ajak ngeling. Ngeling. Culik cang jit cucu nih. Jewang nasi nyonyoné. Oh, candén ci deh. Ngomong méméné. Kéngkén. Jangan, Kak. Nah, ini bercanda, kok gitu. Begitu ben culik kan, jiwa nyonyoné. Ping telu cang nyulik, meleset beli menjaga nyonyon mantuné gablot gitu. Iya, kat lima jaga nyonyon mantuné, panacan teka uli diwangan. Mantikang tas yo. Nah, gabluk no, tengengo cang. Yeh. Nih. Bener degang bapa jumah apa? Nah. Nu bapa mabuang-buangan. Sing tolen nasi beberumun.